hacer un tutorial de aprendiéndose la canción de los sonidos del silencio. No recuerdo si eran de los Asquis o los Jarcas. Otra banda, no recuerdo. Bien. En esta necesitaremos que sean de 7 tubitos acá y 8 tubitos acá. Puede ser de más grande. Las grandes tienen unos 4 para acá y unos 3 para allá. Y empezaremos así. La mayoría de las veces van a ser de 2 veces, por decir 1, 2, 1, 2, 1, 2, que sonaría así 1, 2, 1, 2, 1, 2, pero este de arriba 1, 2, 1, 2, 1, 2, subimos aquí arriba más bien y lo dejamos un pequeño momento. Y sonaría así. De nuevo, pero de aquí, arriba de estos, acá, aquí, y lo dejamos aquí sostenido. Pues sonaría así, acá, 2 veces. Subimos, lo dejamos un poco tiempo, después y sería igual, pero solamente que estos estarían aquí abajo, porque miren así y abajo, y aquí está arriba, que sonaría así. Se deja sostenido. Pero, y después 2 veces y subimos, y es así. Así. De nuevo. Ahora desde el principio porque no puedo así. Perdón, no era acá, sino acá. Ah, no, disculpen, era acá. Perdón pero por los errores, pero bien, seguiremos. Bien, aquí. De nuevo, lo haré. Bien, aquí, después de aquí, conocemos de aquí, después tocamos 2 veces, nos pasamos hasta acá, lo dejamos sostenido y ahora bajamos. Hacemos después volvemos a tocar ahí, aquí está, después hacemos de nuevo, pero retrocedemos más bien,
ta, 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 y bajamos. Ajá, sería acá. Después, bien, de nuevo desde que estábamos acá, ¿no? Bien, hacemos ta, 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 ta. Bien, aquí 1, 2 y 3. Sería así. Ok, nos dejamos sostenido un poco.